ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ የአሬክስ መስፍን ዩቲዩብ ተከታታዮች ነው እንግዲህ ዛሬም ስለ ቱበርኩሎሲስ ወይም ደግሞ ማይኮባክቴሪየም ቱበርኩሎሲስ የምንለውን እንግዲህ በባለፈው በፓርት 1 ለማየት ለመዳሰስ ሞክረናል ዛሬ ደግሞ ፓርት 2ን በደንብ አድርገን የምናይ ይሆናል ምክንያቱም በዚህ ውስጥ እንግዲህ ወሳኝ ፓርቶቹ ናቸው ልናያቸው የምንችላቸው በባለፈው እንዳልኳችሁ ስፔሻሊ እነዚህ isoniazid rifampin ብለን ምንጠራው ካሉት መድኃኒቶች ውስጥ ይሄ ማለትም ከፓይራዚናማይድ ከኢታምቡቶል ከስትሪፕቶማይሲን ብለን ምንጠራቸው መድኃኒቶች መካከል ውስጥ አክቲቭ ድረግ ናቸው ብለን ለማለፍ ሞክረናል እንዲሁም ደግሞ እንደምን ያገለግል አክቲቭ ድረግ እንደመሆናቸው መጠን ወይም ደግሞ ባክቦን ኦፍ ቲቢ ብለን እንጠራቸዋለን አስ ኤ ፕሮፊላክሲስ እንደምንጠቀማቸው በስፋት ለመዳሰስ በባለፈው ፓርት ላይ የአይሶናዚድ ሬዚስታንስ ሚኖር ከሆነ ወይ አይሶናዚድ ማይሰጥበት ከሆነ ለፕሮፊላክሲስ ትሪትመንት ሪፋምፒሲን ማይሰጥ ከሆነ ደግሞ የሪፋምፒሲን ችግር የሚፈጥር ከሆነ ሪፋቢዩቲን የሚለውን መድኃኒት እንደ ፕሮፊላክሲስ መጠቀም እንደምንችል እንግዲህ ላተንት ፌዝ ላይ ለማየት ሞክረናል ምክንያቱም ኢንላተንት ፌዝ ላይ ስፔሻሊ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የመጫወት አቅም አላቸው ተብሎ ነው እና የሚታሰበው ስለዚህ እንግዲህ ትሪቲንግ እዚህ እንግዲህ እንደምናየው ትሪቲክ አክቲቭ ዲዚዝ ነው ስለዚህ አክቲቭ ዲዚዝ ነው ዛሬ ትሪት አለናረግ የምንችለው ማለት ነው ከዛ ጋር እንድትይዙልኝ ይፈልጋለሁ ሶ ፎር ትሪትመንት ኦፍ ካልቸር ፖዚቲቭ ፑልሞናሪ ቲቢ ኮዝድ ባይ ድረግ ሰሰስተብል ኦርጋኒዝም ነው ስለዚህ ሞስት ኦፍ ዘም ድረግ ሰሰስተብል ኦርጋኒዝሞች ነው ምን ልናረጋቸው የምንችለው ትሪትመንቱ እንዲከናወን የምናረግ ዶዝ ኦፍ አንቲባክቴሪያል ድረግ are given other source should be consulted for treatment recommendation when TB is concurrent with HIV infection ስለዚህ ለምሳሌ ቲቢ እና HIV ብዙ ጊዜ እንግዲህ ቲቢ ሊከሰት የሚችል ያልነው ስፔሻሊ ኢሚኖ ኮምፕሮማይዝድ ፔሸንቶች ላይ በስፋት እንደሚከሰት ነው ምክንያቱም የኢሚኒቲ ኢሹ ስለሆነ እነዛም ደግሞ ኖርማል ፍሎራዎች ጀነሬት አድርገው ወደ ኢንፌክሽን ፎርም እንዲቀየሩ ከሚያረጉ መካከል አንዶቹ ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ይሄን በዛት ተወስዱልኛላችሁ ስለዚህ ራሱን የቻለ የትሪትመንት ስኬጁል አለው ማለት ነው በቲቢ ትሪትመንት እንደውም ምንድን ያልነው ኢቭን እስከ 6 ወር ኢኒሺያል ፌዝ እና ኮንቲኒዩስ ፌዝ ብለን ምንጠራቸው በ6 ወር ውስጥ ሊያልቁ የሚችሉ ነገሮችን ነው የሚያሳየው ዘን ስታንዳርድ ትሪትመንት ቲቢ ትሪትመንት ሬጂመንት isoniazid ልብ በሉ መድኃኒቶቹ ሪፋምፒሲን እንዲሁም ደግሞ pyrazinamide ኢታምቡቶል for 2 months ይላል ስለዚህ ለሁለት ያህል ለሁለት ወር እነዚህ መድኃኒቶች እንቀጥላለን then followed by isoniazid እና rifampin ብለን ምንጠራቸው በሁለቱ መድኃኒቶች ደግሞ ለ4 ወር ስለዚህ አጠቃላይ ስንት ማለት ነው ለ6 ወር ማለት ነው ለዚህም ነው እንግዲህ እነዚህ በተለይ አክቲቭ ላይ ነው ትልቁ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወተው ምክንያቱም አክቲቭ ላይ ነው ትሪትመንታችንም ኤፌክቲቭ ሊሆንልን የሚችለው ማለት ነው ስለዚህ isoniazid rifampin pyrazinamide ኢታምቡቶል እነዚህ አራቶቹ መድኃኒቶች ለሁለት ወር እንቀጥላለን ከዛ ደግሞ isoniazid እና rifampin ደግሞ ለ4 ወር አንድ ላይ 6 ወር ስለዚህ ኢኒሺያል ፌዝ ላይ አራት መድኃኒቶችን እንጠቀማለን ኮንቲኒዩስ ፌዝ ላይ ደግሞ ሁለት መድኃኒቶችን እንጠቀማለን ማለት ነው ስለዚህ እንግዲህ ብያለ isoniazid እና rifampin አደገኛ መድኃኒቶች ናቸው ለቲቪ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወቱት እነሱ ናቸው ኢታምቡቶል ቢት ስቶፕ if susceptible to isoniazid ይላል rifampin and pyrazinamide shown ይላል appropriate sample should be sent for culture and susceptibility testing period to initiating therapy for all patients with active TB The data should guide the initial drug selection for the new patient if susceptibility data are not available. The drug resistance pattern is area where the patient likely required TB should be used. ስለዚህ እንግዲህ እዚህ ላይ እንግዲህ especially isoniazid related with the adverse effect of peripheral neuropathy rifampin especially this one is most drug interaction can be happen on this drug and the pyrazinamide correlated with liver function and as well as itambutal in terms of the ከማየት ጋራ ያለውን ነገር በደንብ አድርጎ ዲቴክት ላይ ያረጋለን ምንችል አይደንቲፋይ ለማድረግ ምንችለውን እንግዲህ ይሄንን ነው ስፔሻሊ ቪዥዋሊቲ ጋራ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የመጫወት አለ ለምሳሌ ስፔሻሊ ሌዛን 6 years children can't be given this ethambutol because of visual disturbance may occur at this stage ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ተወስዱልኛላችሁ so isoniazid may be administered concurrently with nucleoside reverse transcriptase inhibitors protease inhibitors and non nucleoside reverse transcriptase inhibitors ስለዚህ
ምንም ችግር የለው this isoniazid can be given with other HIV drug or IRT drug special nucleoside reversal script non-nucleoside reversal scripts and the protease inhibitors twice weekly for 9 months ይላል ስለዚህ ለ9 months ያህል እንወስዳለን በቀን ሁለቴ ማለት ነው directly observed therapy must be used in twice weekly dosing so every TB treatment regimen should be observe direct observation therapy ያስፈልጋል ማለት ነው isoniazid daily for 6 months not indicated for HIV infected persons those with fibrillation can chest radiographic or children ይላል ስለዚህ twice weekly for 6 months directly observed therapy must be used with twice a week dosing ይላል ስለዚህ modification in virus negative plus positive ይላል medication mandation a preferred acceptable alternative offer when the randomized clinical trial data from the clinical trial data እንግዲህ እነዚህ ብዙ ጊዜ እንግዲህ ከአሶናዚድ ጋር ያያዙ እንትናች ናቸው ስፔሻሊ እነዚህ ብዙ ጊዜ እንግዲህ ብለናል በተለይ እነዚህ ራሳቸውን የቻለ የትሪትመንት ስኬጁል አራቸው ፕሪግናንት ጋራም የሚያዝበት የራሱን የቻለ ምክንያት አለ some expert would use rifampicin for 2 months as alternative regimen in HIV infected pregnant ከሆነ rifampicinem እንደ alternative ይጠቀማሉ ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን የሚጫወቱ ናቸው ግን children younger than 80 years ላይ ብዙም እንትን እንደሌላቸው ነው የሚያሳየው should be avoid during first trimester ላይ ግን avoided መደረግ አለባቸው inter for disease control and prevention target tuberculosis test infection always check መደረግ አለበት if the patient is being evaluated for retreatment of TB especially retreatment during mental resistance of drug በሚፈጠርበት ሰዓት it is imperative to know what drug were used previously and for how long the patient must complete 6 months treatment therapy or more of feature for more treatment HIV positive patients should be treated for additional 3 months ስለዚህ HIV ያለባቸው ሰዎች ለተጨማሪ 3 months treatment ያስፈልጋቸዋል ስለዚህ አጠቃላይ for 9 months should be given anti-TB drug for HIV patient and at least 6 months from the time that they convert to smear and the culture negativity is mandatory when isoniazid and rifampicin cannot be used treatment duration become 2 years or more regardless of immune status so እነዚህ especially isoniazid and rifampicin can't be used during the initial phase or continuous phase it should be the other treatment to be continue for 2 years patients who are slow to respond those who remain culture positive 2 months of treatment those with cavitary lesion on chest radiography HIV positive patients should be treated for 9 months this is the total in addition normal treatment regimen that mean for initial phase 2 months for continuous phase 4 months totally 6 months in addition here add 3 months for HIV infected patient is a mandatory and for 6 months after that for 6 months ALLs will be check the smear positivity or culture negativity to be confirmed well drug resistance ላይ ስንመጣ እንግዲህ if the organism is drug resistance ከሆነ especially MDR to the aim to introduce 2 or more active agents that the patient has not received previously with MDR-TB multi-drug resistance TB no standard regimen can be proposed it is critical to avoid monotherapy during what during multiple drug resistance did not give monotherapy treatment or adding only single drug to the failing regimen ማለት ነው ይሄ ማለት በመልቲፕል ድረግ ሬዚስታንስ ጊዜ አንድ መድኃኒት በምንም አንጠቀምም እንደገና ደግሞ አንድ መድኃኒት ራሱ በሬጅመኑ ላይ ምን ማድረግ አንችልም መጨመር አንችልም ድረግ ሬጅመን ፎር ካልቸር ፖዚቲቭ pulmonary tuberculosis by drug susceptible organism for it let me regimen drug initial phase look this one is initial phase this is continuous phase when isoniazid rifampicin pyrazinamide and ethambutol is the drug of choice it is the first line drug 7 days per week for 56 doses or 8 weeks or 5 days per week
for 40 days or 8 weeks. This means for 2 months only. 1 week, 4 weeks to be under equals to 1 month. Regimen here and the drugs isoniazid and rifampicin. Continuous phase ላይ ደግሞ አሶናዚን እና ሪፋምፒሲን ብቻ ነው። እዚህ ላይ አሶናዚን ሪፋምፒሲን ፓሪዚናማይድ ኢታምቡቶል ነው። 4 መድኃኒት ነው ኢኒሻል ፌዝ ላይ። ኮንቲኒየስ ፌዝ ላይ ግን አሶናዚን እና ሪፋምፒሲን ብቻ ነው የምንጠቀመው። ስለዚህ 7 days for this one is for 18 weeks ነው። ስለዚህ ለሶስት ምንድን ላይ አጠቃላይ እንግዲህ ሬንጅ ኦፍ ቶታል ሚኒማም ዱሬሽን ሚኒማል ዱሬሽን ነው 26 ዊክ ድረስ ለመቀጠል ያለብን ማለት ነው። ይሄ 1A ላይ ነው። ትልቅ ኦፕሽን 1B ላይ ደግሞ አሶናዚድ ሪፋምፒሲን ትዋይስ ዊክሊ ነው ፎር 36 ዶዝስ ነው። ይሄ 126 ዶዝ ነው and 92 76 26 ዊክስ ነው ይሄኛው ሊቀጥል የሚችለው ማለት ነው። 1C ላይ ደግሞ አሶናዚድ ሪፋምፒሲን ዋንስ ዊክሊ ፎር 8 ዶዝስ ነው። ዶዙ በጣም እየቀነሰ የመጣው ስለዚህ ይሄንኛው እንግዲህ ከ74 እስከ 58 ወይም ደግሞ 26 ዊክስ ላይ ነው ሊቆይ የሚችለው። ይሄም ለ18 ዊክ ነው። ይሄም ለ18 ዊክ ነው። ይሄም ለ18 ዊክ ናቸው እነዚህ በሙሉ ማለት ነው። ከዛ አሶናዚድ ሪፋምፒሲን ፓሪዚናማይድ ኢታምቡቶል 7 days per week for 2A 4 doses 2 weeks then twice weekly for 12 doses 6 weeks or 5 days per week for 10 doses 2 weeks then twice weekly for 12 doses and 6 weeks during this. At this time, isoniazid on continuous phase we will be used twice weekly for 36 doses as well as 18 doses. This twice weekly. This one is once weekly for 18 doses. So that's it. 26 doses. 26 totally. This is for 4 months to be continued. This initial phase is for 2 months. This is for 4 months. Totally equals to for 6 months should be continue the anti-TB treatment regimen. Especially look HIV negative, HIV positive, HIV negative, HIV positive. This is under rating evidence now. Then isoniazid rifampicin pyrazinamide ethambutol 3 times weekly 3A ብለን የምንጠራው isoniazid እና rifampicin this is continuous phase. This one is initial phase. So this is for negative, this is for positive. And isoniazid rifampicin ethambutol this one is 3 drugs 7 days per week for 56 doses isoniazid rifampicin 4A 4B ደግሞ isoniazid rifampicin this is for 7 days twice weekly this per week for 170 week. HIV is human immunodeficiency virus that mean indicators and as well as for example rating is preferred drug of choice. B is acceptable alternative. C is offered when A and B cannot be given. A should never be given ማለት ነው። ስለዚህ የሚያሳዩት እነዚህ ነገር ናቸው ማለት ነው። እንግዲህ እነዚህን በደንብ አድርገን ማየት እንችላለን። ኤቪደንስ ሬቲንግ 1 randomized clinical trial 2 data from clinical this as well as patient with cavitation on initial chest radiograph and a positive culture at completion 2 months for initial therapy but for HIV patient 7 totally for 9 weeks should be continue the treatment of the drug. Those anti-tubercular drug for adult and children. አዳልት እና ችልድረን ላይ ደግሞ በብዛት የሚሰጡት ዶዞቹ ለምሳሌ ፈርስት ላይን ድረግ ላይ አሶናዚድ ሪፋምፒሲን ሪፋቡቲን እና ሪፌፔንቲን ብለን ምንጠራቸው አሉ። ፕሪፓሬሽኖች ታብሌት ካፕሱል ነው። አዳልት ችልድረን እንዳይሊ ስለዚህ 5 ሚሊግራም ፐር ኬጂ ነው። 1 ታይምስ ፐር ዊክ ነው። በሳምንት አንድ ጊዜ ነው። ይሄ ደግሞ 2 ታይምስ ፐር ዊክ ነው። ዚስ ዋን ኢዝ 3 ታይምስ ፐር ዊክ ነው ያሳየን ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ እንግዲህ አንቲ ቱበርኩላር ፎር አዳልት እና ለቺልድረን ምንሰጣቸው መድኃኒቶች ናቸው። እነዚህ ቶታሊ ብለን ምንጠራቸው ሪፋቤንቲን፣ rifabutin, rifampin, and isoniazid ብለን ምንጠራቸው this all drug are active form of drug and pyrazinamide, ethambutol will be continue adult children maximum dose second line cycloserine, etonamide
dose of anti-tubercular drug for adult and the children are the second line nature. This one is specially used for second line patient. Streptomycin, amikacin, vulcanamycin, capromycin, alpha aminosulfuric acid ብለን የምንጠራቸው ናቸው። ስለዚህ በሳምንት አንድ ጊዜ በሳምንት ሁለት ጊዜ የምንሰጠው አለ በሳምንት 3 ጊዜ የምንሰጣቸው መድኃኒቶች አሉ ማለት ነው። እነዚህ ሰከንድ ላይን ብለን የምንጠራቸው ናቸው። ከየት ነው የሚጀምሩት? ከዚህ ጀምረው ከሳይክሎሰሪን ታምፑቶል ብለን ጀምረን ማለት ነው። ኢንክሉዲንግ ሞክሲክላቪንም ሰከንድ ላይን ድረግ ነው። ስለዚህ ሞክሲክላቪን አሁን ለምሳሌ ለህፃናት ከሰከንድ ላይን ከማይሰጡ መድኃኒቶች ውስጥ ነው የሚካተተው ማለት ነው። ሌሎቹ አብዛኞቹ ግን ሰከንድ ላይኖች ለህፃናት ሪከመንድ ይደረጋሉ ብሎ ነው ያስቀመጠልን። ድረግ ሬዚስታንስ should be susceptible in the following situation ነው። susceptible patient who have received pediatric therapy TB ከሆነ susceptible ናቸው። patient from geographic area with high prevalence of resistance South Africa or Mexico እነዚህ ሀገራት ላይ ከሆነም እንደዛው ነው። patient who are homeless institutionalization HIV drug abuser and infected with ከሆኑ እነዚህ ሁሉ እንግዲህ ኤክስፔክት የሚደረጉ ናቸው ማለት ነው። ምክንያቱም አሁን ለምሳሌ እነዚህ ሜክሲኮ ሳውዝ አፍሪካ ብለን የምንጠራቸው ሞስት ኦፍ ዛት ሰዎች ምንድናቸው ሃይ ፕሪቫለንስ ኦፍ ሬዚስታንስ የሚፈጠረው ሞር አዲክትድ የመሆን አቅም አላቸው ከመድኃኒቶች ጋር ተብሎ ነው የሚታሰበው። ፔሸንቱ ስቲል ሃቭ አሲድ ፋስት ባሲሊ ፖዚቲቭ ስፑተም ስሚር አፍተር 2 months ኦፍ ቴራፒም ከሆነ ይሄኛውም ለድረግ ሬዚስታንስ ከሚጋልጹን ውስጥ ከሚያጋልጡሎች ውስጥ አንዳንዶቹ ናቸው። ፔሸንት ሁ ስቲል ሃቭ ፖዚቲቭ ካልቸር አፍተር 2 to 4 months ኦፍ ቴራፒም ካለ ፔሸንት ሁ ፌል ቴራፒ ኦር ሪላፕስ አፍተር ሪትሪትመንትም ከሆነ it is a mandatory to be used susceptible to drug resistance those patient to now to be exposed to MDR cases ከሆነ ለዚሁ ነገር ያጋልጻሉ ነው። so special population ብለን የምንጠራቸው እነማን ናቸው? tuberculosis meningitis and extrapulmonary disease ብለን የምንጠራው አለ። in general isoniazid pyrazinamide ethambutol and cycloserine penetrate the cerebrospinal fluid readily. Patients with central nervous system TB are often treated for long period at least for 9 to 12 months. ስለዚህ tuberculosis meningitis ብለን የምንጠራውና ከፖልሞናሪ ውጪ ያሉት የቲቢ ዝርያዎች ከ9 እስከ 12 ድረስ ነው ምን ልናረጋቸው የምንችለው ትሪት ልናረጋቸው የምንችለው። በየትኞቹ መድኃኒት? አሶናዚድ አለ፣ ፓሪዚናማይድ አለ፣ ኢቶናማይድ አለ፣ ሳይክሎሴሪን አለ። ስለዚህ ከዚህ ውስጥ እንግዲህ አሶናዚድን የተጠቀመው ፓሪዚናማይድን ፍሮም ፈርስት ላይን isoniazid and pyrazinamide this is first line etonamide and cycloserine from second line should be combined for 9 to 1 months. Extrapulmonary TB for soft tissue can be treated with conventional regimen. TB of the bone is typically treated for 9 months. ስለዚህ ቲቢ ከቦን ጋር ከተያዘም ከሆነ ለ9 ወር ነው። ከሲኤንኤስ ጋር ከተያዘ ግን ከ9 እስከ 12 ወር ነው ምን ልናረጋቸው የምንችለው ትሪት ልናረጋቸው የምንችለው። ኦኬሽናሊ ዊ ሰርጂካል ሊያስፈልግም ይችላል ማለት ነው። ቺልድረን ላይ ስንመጣ ደግሞ ቲቢ ኢን ቺልድረን may be treated with regimen similar those used in adult. Also some physicians still prefer to extend treatment to 9 months ያደርጉታል ማለት። ስለዚህ ለህፃናት ከሆነ ግን ያው ኢኒሻል ፌዝ እና ኮንቲኒየስ ፌዝ ለ2 ወር እና ለ4 ወር አንድ ላይ ለ6 ወር የሚለውን በዛ ሬጂመን ብዙ ፊዚሻኖች አድቫይስ ያደርጋሉ። እንዲሁም ደግሞ ለ9 ወርም እንዲቀጥል ያደርጋሉ። ስለዚህ ፔዲያትሪክ ዶዝ ኦፍ ዘ ድራግ should be used ነው ማለት ነው። ፕሬግናንት ውመን ላይ ሲሆኑ ደግሞ ስፔሻል ፖፑሌሽን ብለን ከምንጠራቸው እንግዲህ ፕሬግናንት ውመን ላይ ቲቢን ትሪት የምናደርግበት ቴክኒክ the usual treatment of pregnant women is isoniazid, rifampin and ethambutol for 9 months ማለት ነው። ስለዚህ there is no pyrazinamide በዚህ ውስጥ እንደሌለ ነው የሚያሳየን ማለት ነው። እንደውም ደግሞ ኢታምቡቶል እና አሶናዚድ እና ሪፋምፒሲን ብቻ ለ9 ወር ለፕሬግናንት ማዘር ትሪትመንት እንጠቀማለን ማለት ነው። women with TB should be cautioned against becoming pregnant as with the disease poses a risk of the fetus as well as to the mother ከሆነ አሶናዚድ or ኢታምቡቶል relatively safe when during pregnancy። ስለዚህ ኢታምቡቶል እና አሶናዚድ ምን ያደርጋሉ ማለት ነው? በጣም ሴቨስት ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ አሶናዚድ ሪፋምፒሲን አክቲቭ ድረግ ነው። እንክሉዝ እዛ ላይ እንግዲህ ፓይሪዚናማይድ ነው ያልተጨመረው። ፓይሪዚናማይድ ኮንትራኢንዲኬትድ ፎር ፕሬግናንት ነው ማለት ነው። ስለዚህ አሶናዚድ ሪፋምፒሲን እና ኢታምቡቶል ለ9 መንዝ ያህል እነዚህ ሶስቱ መድኃኒቶች ፕሬግናንት ከሆነች እንጠቀማለን። ሰፕሊመንቴሽን ዊዝ ቫይታሚን ቢ ኢዝ ፓርቲኩላር ኢምፖርታንት ዱሪንግ ፕሬግናንሲ ስፔሻሊ
peripheral neuropathy, especially related with isoniazid side effect or adverse effect of isoniazid ስለሆነ it should be recommend vitamin B6 supplementation ነው የሚለው እንግዲህ ስለዚህ rifampicin has been rarely associated with birth defect ነው but those seen are occasionally severe including lipid reduction and CNS installation በማምጣት ግን በጣም አደገኛ ናቸው እንዴ ስናያት ቀለል ያለች ልትመስለን ትችላለች እንጂ ስለዚህ እነዚህ መድኃኒቶች መረሳት የሌለባቸው ናቸው pyrazinamide is not been studied under number of pregnant women but uneducated information suggests that it may be safe ethambutol may be associated with premature delivery ጋራ የመገናኘት አቅም አለው congenital deformity and down syndrome ጋራ ይያዛሉ ማለት ነው when used during pregnancy so it can be recommended in pregnancy ብሎ ኢቶናማይድን አስቀምጦልናል ኢቶናማይድን ነው እንግዲህ እያልን ያለን ኢቶናማይድ from the second line ነው እንግዲህ second line ውስጥ ነው ስለዚህ ይሄ በጣም በርዝ ዲፌክት እና ኮንጂኔታል አልቡን ዲፎርሚቲ ማምጣት አቃም አለው እንዲሁም ዳውን ሲንድሮም ያመጣል ፕሪማቹር ዴሊቨሪ ፕሮዲዩስ በማድረጉ ኢታምቡቶል is not safe for pregnancy and pyrazinamide is not well studied documented avail streptomycin has been associated with hearing impairment የማምጣት አቅም ስለሚኖር in the newborn including complete deafness must be reserved for critical situation where alternative does not exist በሚሆንበት ሰዓት ይሄ ደግሞ streptomycin ከዲፍነስ ጋራ hearing impairment ጋራ ከየመያዝም አቅም ስላለው አንጠቀምም ማለት ነው cycloserine is not recommended during pregnancy fluoroquine should be avoid pregnancy during and nursing ነው በመታጠባበት ሰዓትም እንዲሁም ደግሞ during pregnancy እነዚህ cycloserine streptomycin etonamide and pyrazinamide cannot be safe for pregnant women especially when susceptible to mycobacterium tuberculosis ማለት ነው well ወደ renal failure ስንመጣ in nearly all patients isoniazid and rifampicin do not require dose modification in renal failure ስለዚህ ብዙም ችግር እንደሌላቸው ነው pyrazinamide and ethambutol typically require reduction dose frequency from daily to 3 times weekly እናረጋዋል daily to 3 times weekly ይደረጋል due to renal impairment especially what pyrazinamide and ethambutol ትልቅ የሬናል ፕሮብሌም የመፍጠር አቅም አላቸው evaluation of therapeutic outcome and patient monitoring ይላል the most serious problem TB therapy is non-adherent to the prescribed blood regimen so ለዚህም ነው direct observe treatment ተብሎ የተቀመጠው በጣም ከመግበዱ አንፃር ሰዎችም አዲር ካለማድረጋቸው አንፃር the most effective way to ensure adhere is with the direct observed therapy ነው so patient who are acute ነው acid fibrillary ላይ የሚለው smear positive should have sputum sample sent for acid fast bacilli ብለን ጠራው ነው stain every 1 to 2 week until 2 consecutive smear are negative ይላል once on maintenance therapy patient should have sputum culture performed monthly until negative which generally occur of 2 to 3 months if sputum culture continue to be positive after 2 months or after initial phase drug susceptibility test should be repeated and serum drug concentration should be checked patient should have a blood urea nitrogen serum creatinine aspartate transferase and line transferase and a complete blood count determined baseline and periodically depend on the presence of other factors that may increase likelihood of toxicity or advanced especially during advanced age alcohol abuse and possibility of pregnancy በሚኖርበት ሰዓት laboratory investigation በጣም ወሳኝነት አለው hepatotoxicity ነው hepatotoxicity should be suspected in patient with transaminase exceed 5 times upper the limit of normal ነው whose total bilirubin exceed 3 mg per deciliter ስለዚህ መጨመር አቅም at this point the offending agent should be discontinued and alternative selected ነው ስለዚህ ስፔሻሊ ከዚህ ጋር ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን በመጫወት የሚታወቁት ደግሞ ከዚህ ጋር ትልቅ አቅም አላቸው የሚባል እነ pyrazinamide ናቸው well isoniazid change in frequency recommend ይሄ ማለት እንግዲህ during recommendation for adult patient with reduced renal function issue በሚኖርበት ሰዓት ላይ ነው እንግዲህ የሚያሳየው እንዲሁም recipe modulitis በሚሆንበት ሰዓት ስለዚህ isoniazid ምንም ለውጥ አያመጣም አይቀየርም rifampicin ምንም አይቀየርም ፍሪኩዌንሲ ላይ pyrazinamide ይቀየራሉ ethambutol ይቀየራሉ levofloxacin cyclosporine etonamide paraaminosulfuric acid ይቀየራል streptomycin
ካፕሮማይሲን፣ ካናማይሲን፣ አሚካይሲን ብለን የምንጠራቸው እነዚህ ይጠራሉ። ግን ከዚህ ውስጥ የማይቀየሩት አሶናዚድ፣ ሪፋምፒሲን ብለን የምንጠራቸውና ኢታምቡቶልና ፓራ አሚኖ ቤንዞይክ አሲድ ብለን የምንጠራቸው የፍሪኬንሲ ለውጥ አይኖርም ማለት ነው። እነዚህ አራቶቹ ምንም አይነት የዶዝ አድጀስትመንት የሚሰራበት ነገር እንደሌለ ነው የሚያሳየ ማለት ነው። So, standard doses are given unless there is intolerance. The medication should be given after hemodialysis on the day of hemodialysis. Monitoring of serum drug concentration should be considered to ensure adequate drug absorption manurum without excessive accumulation and to assist avoiding toxicity. Data currently are not available for patients receiving peritoneal dialysis. Until data become available, begin with a dose recommended for patients receiving hemodialysis and verify the case of dosing using serum concentration. በጣም ወሳኝነት አላቸው። አንቲቱበርኩላር ድረግ ሞኒተሪንግ ቴብሎች እንግዲህ እነዚህ አሶናዚድ አለ፣ ሪፋምፒሲን አለ፣ ሪፋፑቲን አለ። እነዚህ ስፔሻሊ ለፕሮፊላክሲስ ትልቅ ኮንትሪቢሽን የሚጫወቱ ናቸው። አድቨርስ ኢፌክታቸው ለምሳሌ አሲምፕቶማቲክ ኤሌቬሽን ኦፍ አሚኖ ትራንስፈሬስ፣ ክሊኒካል ሄፓታይተስ፣ ፋታል ሄፓታይተስ፣ አስዌድራ ፔሪፌራል ኒውሮ ቶክሲሲቲ በማምጣት በጣም ይታወቃሉ ማለት ነው። ስለዚህ ሉበስ ላይክ ሲንድረምም የማምጣት አቅም አለ። ሃይፐርሴንሲቲቭ ሞኖ አማይን ፖይዝኒንግ ዲያሪ ያለው ሞኒተሪንግ የሚያስመለው ሊቨር ፋንክሽን መንዝሊ ኢን ፔሸንት ሁ አር ፕሪኤግዚስቲንግ ሊቨር ፋንክሽን ካላቸው የግድ ቼክ መደረግ አለባቸው። ሪፋምፒሲን ደግሞ ኩታነስ ሪያክሽን፣ ጂአይ ሪያክሽን፣ ስፔሻል ናውዣ፣ አኖሬክሲያ፣ አብዶሚናል ፔን፣ ፍሉ ላይክ ሲንድረም አለው። ላይ ደግሞ ሉፐስ ላይክ ሲንድረም ነበር አሶናዚድ። ስለዚህ ሄፓቶቶክሲሲቲ፣ ሲቨር ኢሙኖሎጂካል ሪያክሽን አለ። ኦሬንጅ ዲስከለሬሽን ኦፍ ቦዲ ፍሉድስ፣ ስለዚህ ወደ ኦሬንጅ ዲስከለሬሽን የመቀየር አቅም አለው። ዩሪን እና ስዊት ድረግ ኢንተራክሽን ዲዩ ቱ ኢንዳክሽን ኦፍ ሄፓቲክ ማይክሮዞማል ኢንዛይምም አለው ማለት ነው። ማነው እሱ? ሪፋምፒሲን። ስለዚህ በዚህም ጊዜ የሄፓቶቶክሲን ሊቨር ኢንዛይም እንደ ቴስቲንግ ድረግ አስ ኒድር ነው። ስፔሻሊ ከዋርፋሪን ጋር በሚሰጥበት ሰዓት ይላል። ሪፋፑሲን ሄማቶሎጂካል ቶክሲሲቲ ነው፣ ዩቫይተስ ነው፣ ጂአይ ሲፕቶሚክ ፖሊ አርትለርጂያ፣ ሄፓቶቶክሲቲ፣ ሲዶ ጃንዲስ ወይም ስኪን ዲስከለሬሽን በማምጣት ይታወቃል። ማነው እሱ? ሪፋፑቲን ብለን የምንጠራው ድረግ ኢንተራክሽን አር ሌስ ፕሮብሌማቲክ ዛን ሪፋምፒሲን ነው። ሪፋፔንቲን ብለን የምንጠራቸው ደግሞ ሲሚላር ቱ ዞስ ኦፍ ዊዝ ሪፋምፒን ነው። ከሪፋምፒን ጋራ ተመሳሳይነት አላቸው። ፓይራዚናማይድ ጋር ስንመጣ ደግሞ ሄፓቶቶክሲሲቲ ያመጣሉ። ጂአይ ሲፕተም ናውዣ፣ ቮሚቲንግ፣ ነን ጋውቲ ፖሊ አርትላልጂያ ያለው አሰፕቶማቲክ ሃይፐር ዩሪሴሚያ ያላቸው ማለት ነው። ሃይፐር ዩሪሴሚያ፣ አኪዩት ጎት አርተራይተን ትራንሲት ሞ ይሄም እንግዲህ ፓይራዚናማይድ በቀላሉ በምንድነው እሱ ካሉ ከአንቲ ቲቢ ሄፓቶቶክሲሲቲ በማምጣት እና እንዲሁም ደግሞ ሃይፐር ዩሪሴሚያ ጋር ትልቅ ሪሌሽን ያለው እሱን ማለት ነው። ስለዚህ ሞኒተሪንግ የሚያስፈልገን ሴረም ዩሪክ አሲድ ካምቢ ሰርቭ አስ ሴሮቶኒን ማርከር ያስፈልገናል ነው። ሊቨር ፋንክሽኒንግ ቴስትም በጣም መሰራት አለበት ነው። ኤቭሪ ቼክ መደረግ አለበት፣ ሞኒተር መደረግ አለበት። ወን ኢታምቡቶል ጋር ስንመጣ ሬትሮ ቡልቡላር ኒውራይተስ ነው። ስለዚህ ፔሪፌራል ኒውራይተስ እንደ ኩታነስ ሪአክሽን ነው። ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ ከቪዥዋል ጋር የሚያዝ ናቸው። ቤዝላይን ቪዥዋል አኪዩቲ ቴስቲንግ ኤንድ ቴስቲንግ ኦፍ ከለር ዲስክሪሚኔሽን እነዛ ነገሮች እንዲደረጉ ይደረጋል። ስለዚህ ኢታምቡቶል ከኢንተርምስ ኦፍ ሳይድ ኢፌክታቸው ስናይ ከምን ጋራ ነው ማለት ነው? እይታ ጋራ ቢያዝ ነው። ስትሪፕቶማይሲን ኦቶቶክሲሲቲ፣ ኒውሮኔፍሮቶክሲሲቲ ናቸው። አሚኮካይስም እንደዛ አይነት ኢንተራክሽን ያለው። ካፕሮማይሲንም ተመሳሳይ ነው፣ ምክንያቱም የአሚኖግላይኮሳይድ ግሩፕ ስለሆነ ማለት ነው። ፓራሚኖ አሲድም የሄፓቶቶክሲሲቲ ያመጣል። ጂአይዲስተር ማል አብዞርቢሽን ሲንድረም፣ ሃይፖ ታይሮዲዝም በማምጣትም ይታወቃሉ። ኮአጉሎፓቲም ፓራሚኖ ሰልሰሊክ አሲድም ይታወቃል ማለት ነው። ሞክሲክ ፍሎክሳሲሊን ብለን ጂአይ ዲስተርባንስ ኒውሮሎጂካል ኢፌክትና ኩታነክስ ሪአክሽን የማምጣት አቅም አለው። ሊቨር ፋንክሽንን ቴስታቸው እንግዲህ ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ ሆርሞን ወሳኝነት አለው። ለማን ነው ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ ሆርሞን ቼክ መደረግ ያለበት ማለት ፓራሚኖ ሰልሰሊክ አሲድ ብለን የምንጠራቸው ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ አጠቃላይ ይሄንን ይመስላል። ስለዚህ ኢንተርምስ ኦፍ ሳይድ ኢፌክታቸውም ላይ እንግዲህ አድቨርስ ኢፌክታቸውም ላይ ትልቅ ጥንቃቄ መደረግ አለበት ማለት ነው። ስለዚህ አጠር ስናደርገው እንግዲህ ይህንን ስፔሻሊ ከአድቨርስ ሪአክሽናቸው ከአንታይ ቲቢ ድረጎች ውስጥ ለምሳሌ አሶናዚድ በጣም የሚታወቀው ፔሪፌሪያል ኒውሮፓቲ ነው የሚያመጣው ማለት ነው። ስለዚህ ለዚህም ደግሞ እንደ ትሪትመንት ፓይሮዲክሲን ወይም ደግሞ ቪታሚን 6 እንጠቀማለን ማለት ነው። ቢ6 ማለት ነው።
ቀጥለው ደግሞ ወደ ፓሪዝናማይድ ስንመጣ ደግሞ ፓሪዝናማይድ ደግሞ ሁሌ ቼክ መደረግ አለበት። ፓሪዝናማይድ የሚወስድ ሰው ከአንታ ቲቢ ጋር ተያይዞ የዩሪክ አሲድ ሌቨሉ ቼክ መደረግ አለበት። ፓራአሚኖ ቤንዞይክ ሳልሳሊክ አሲድ ብለን የምንጠራው ደግሞ ብዙ ጊዜ ቲኤስኤች ወይም ታይሮይድ ስቲሙሌቲንግ ሆርሞኑ ቼክ መደረግ አለበት። ሪፋምፒሲን ደግሞ ብዙ ጊዜ የኦሬንጅ ዲስከለሬሽን የማምጣት አቅም ስላለው እነዛ ነገሮች ላይ ጥንቃቄ ያስፈልጋል ማለት ነው። ሪፋፑቲን ብለን ደግሞ ስኪን የዲስከለሬሽን ላይ ትልቅ ኮንትሪቢሽን የመጫወት አቅም ስላላቸው እነዛ ነገሮች መታወቅ አለባቸው። እንደገና ደግሞ ከሰከንድ ላይን ውስጥ አብዛኞቹ ከምንጠቀማቸው አሚኖኩላሲን እና ካናማይሲን እንዲሁም ደግሞ እነ ካፕሮማይሲን ስትሪፕቶማይሲን ብለን የምንጠራቸው ኔፍሮቶክሲሲቲ ኦቶቶክሲሲቲያቸው በደንብ ቼክ መደረግ አለበት። እና ኢታምፑቶል ደግሞ ስንወስድ ኢታምፑቶል ደግሞ ከቪዥዋል አኪዩቲ ጋራ ትልቅ ኮንትሪቢሽን የመጫወት አቅም ስላለው እነዛ ነገሮችም እነዚህን አንታይ ቲቢ ድረጎችን ሲወሰድ ቼክ መደረግ አለበት። ስፔሻሊ ኢታምፑቶል እነዚህ ነገሮቹ የከለር ዲስክሪሚኔሽን ቼክ መደረግ ያለበት ፎር ኤጅ ሌዛን 6 ይርስ ላለባቸው ህጻናት ላይ ትልቅ ጥንቃቄ እንደሚያስፈልግ በዚህ ማሳሰብ እፈልጋለሁ። እስካሁን ድረስ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ሀሳብ ጥያቄ ካላችሁ በኮሜንት ላይ ማስቀመጥ ትችላላችሁ። ለዚህ ዩቲዩብ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ፣ ላይክ፣ ሼር፣ ኮሜንት ማድረጋችሁን አትርሱ። እስካሁን ድረስ ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። ይቆየን። ቻው